Рӕстӕг йӕ къухты ис, зӕгъгӕ, зӕгъӕн ис дӕсны ӕмӕ фӕлтӕрдджын кусӕг Цӕрикъаты Мӕхӕмӕтӕй. 50 азӕй фылдӕр кӕны сахаттӕ аразыны куыст. Мӕхӕмӕт у Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты ветеран. Цӕуы йыл 94 азы. Кӕд йӕ цард ӕнцон нӕ уыд, уӕддӕр нӕ фӕцудыдта. Йӕ куыстмӕ цыфӕнды цӕстӕй нӕ кӕсы. Алы бон дӕр ӕрбацӕуы йӕ ӕрмадзмӕ. Цымыдисаг адӕймагимӕ фембӕлд не сфӕлдыстадон къорд. Сахаты механизм райхалын, уыимӕ ма йӕ лыстӕг хӕйттӕй чи нал кусы, уый раиртасынӕн бирӕ зонындзинӕдтӕ ӕмӕ рӕстӕг хъӕуы. Фӕлӕ Цӕрикъаты Мӕхӕмӕтӕн уый зын нӕу. Алы хъуыддаджы дӕр бӕлвырддзинад хъӕуы. Гыццыл рӕдыд дӕр сахат ӕрбасӕттынӕн ӕгъгъӕд у. Цӕрикъаты Мӕхӕмӕт ацы куыст кӕнын райдыдта хӕрзӕрыгонӕй. Ӕртыккӕгӕм къласы ма куы ахуыр кодта, уӕд-иу уарзта саст сахӕттӕ халын, лӕмбынӕг-иу сӕм ӕркаст. Кӕм кӕцы хай хъуамӕ, уый зӕрдыл бадарыныл архайдта. Гыццыл фӕстӕдӕр хуымӕтӕг хиирхӕфсӕн мадзал ссис йӕ царды ахсджиагдӕр ӕмӕ уарзондӕр куыст. Ныр 50 азӕй фылдӕр рӕстӕг хъахъхъӕны. Бӕрӕгӕ детальнӕй кай, етӕ эдидӕр ӕнцӕ, сложный нимад ӕнцӕ. Я нур мӕнӕ добавочный эдитӕ райдӕдтонцӕ кӕнун, мӕнӕ стрелочный, ка нӕ сӕ гъӕуй, уӕхӕн стрелки дӕр сӕбӕл ес. Ма уонӕн сӕ обслуживание ба механизме создается большие сложности. Арӕхсун ма, мӕ къох ӕзмӕлгӕ нӕма кӕнуй. Ныртӕккӕ Мӕхӕмӕт алы бон дӕр ӕрвиты йӕ чысыл ӕрмадзы, фӕлӕ йын хӕсты рӕстӕг ахӕм гӕнӕнтӕ нӕ уыд, уӕд нырма уыд скъоладзау. Уымӕ гӕсгӕ йе мкъласонтимӕ арвыстой хӕсты фӕсчъылдыммӕ, къахтой акъоппытӕ, дзыхъхъытӕ, арӕзтой знаджы ӕхсын ӕнцондӕр кӕцӕй уыд, ахӕм ныккӕндтӕ. Чысыл фӕстӕдӕр Мӕхӕмӕт ахуыр кӕнынмӕ бацыдис фистӕг ӕфсӕддон училищемӕ. Октябры 1942 азы училище сӕхгӕдтой, ахуыргӕнинӕгты та арвыстой хӕстмӕ. Мӕхӕмӕт хӕцыд танчы ныхмӕ дивизионы, уыд автоматӕй ӕхсӕг, уый та ууыл дзурӕг у, ӕмӕ тохы рӕстӕг ӕппынӕдзухдӕр фыццаг рӕнхъыты кӕй лӕууыд. Мӕлӕтӕн йӕ сау цӕстытӕм куыд каст, уый йӕ зӕрдыл арӕх ӕрлӕууы. Дон цӕуй ма йбӕл хед ба дууӕ гъӕдемӕй конд нарӕг хед. Ма прицел хеурдӕмӕ райстонцӕ танкитӕ. Хема калдан ӕрдукмӕ донмӕ. Ехдон раненӕй е бон ордӕг испурун нӕбал адтӕй. Ма раненӕйтӕй дон ниййабузтӕй. Иннӕ фарсмӕ байервазтан. Фӕззилдтан нӕхе иннердӕмӕ, етӕ уже донбӕл нӕбал ӕрбахизтӕнцӕ. Мах ба етӕ донӕн е еу билӕбӕл, мах ба аци билӕбӕл. Керчы зӕххытӕм нӕ ныххӕццӕ, йӕ къухы нӕ бафтыд. 43-ӕм азы тохы рӕстӕг уӕззау цӕф фӕцис. Уымӕ гӕсгӕ йын дарддӕр Фыдыбӕстӕйы сӕраппонд знагимӕ хӕцыны фадат нал уыд, демобилизацигонд ӕрцыд. Фӕлӕ йӕ Фыдыбӕстӕйӕн цы лӕггад бакодта, уый рохгонд нӕ уыд. Хорзӕхгонд ӕрцыд Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты дыккаг къӕпхӕны дыууӕ орденӕй, Кавказы хъахъхъӕныны ӕмӕ Германийы фӕуӕлахизы майдантӕй. Ӕмӕ кӕд ӕрыгон нал у ӕмӕ йе фсӕддон цард дӕр ӕнцон нӕ уыд, уӕддӕр нӕ фӕцудыдта, дарддӕр кусы йӕ ӕрмадзы ӕмӕ хъахъхъӕны рӕстӕг, уый ныртӕккӕ йӕ къухты ис. Гӕззаты Зӕринӕ, Ӕлбегаты Генриеттӕ, Каджаты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ.